Holy Cailúil. Is é Triton an ghealach is mó a bhfuil a bheith ar Neiptiún. Fiona bheith leis an réalteolaí amateurach William Lasso as Lancashire an 10 dear 8 leis an telescóp fricach 20 carolach a rinn sé féin. Seán telescóp a rinn Lasso. Méid. Tá Triton 300 4 700 9 kilometer on a planet Tishmihior in Neiptiún. Le tras tovus de 2000 700 agus a 7 kilometer sé an 7 ghealach mó sa Grian Chorus é agus an ghealach mó duna 6 gali Neiptiún. Mash. Le mash de 2.1 car fwy 10 go 42 kilogram tá sé bhád níos éadruma ná an ghealach swaginne. Fihis Casúmpia. Tá Triton a bhíhis Casúmpia le Neiptiún. Is bríle sin go bhfuil sé go timpeall an phlánéid sa trúchán trátha is a casan Neiptiún ar ais féin, agus sa héan galí móra eile an Grian Chorus ar a maithir phlánéid. Rothlú gafa. Tá 4 de 23 céimena idir plána rothlaithe Neiptiún agus plána fihise Triton. Sé Triton timpeall Neiptiún gach 5.8 lá agus an am céine comhlíonn sé rothlú amháin ar ais féin. Mar sin cuireann sé an gnúis céine I drú Neiptiún a gcónaí agus tá Triton gafa ag Neiptiún I rothlú sincronach. Punk fu Neiptiún. De bhar an rothlaithe gafa seo trasnaíonn bonad lína agus man corcail Triton lena chéile ag punk atá díreach faoi Neiptiún, agus mar sin tugann sé punk tagartha úsáideach dúin le léirscalú na galí. Is féidir linn línte mólad agus lehéid a dhéanamh a gromchlá na galí. An Chris Cúpéir. Tosaíonn an Chris Cúpéir ag fihis Neiptiún a bhfuil trícha éanad réalteolaíach ón Grian, agus sinann sé go timpeall 100 éanad réalteolaíach. Tá sé lean de bhíon phlánéid amhail Plútón agus Éiris, agus na mílte de réadna beaga cosúil le hastróidí agus coméid. Triton mar min phlánéid. De réir cosúlachta, thosaí Triton a bheatha sa Chris Cúpéir. Tá lean cosúlachtaí idir Triton agus Plútón. Is féidir linn Triton a echo mar min phlánéid amhail Plútón sa Chris Cúpéir sa le gomh le Neiptiún é. Chorus J phlánéadach. Tá an túr I measc réalteolaithe ar an túrach go raibh Triton in le leath de chorus phlánéadach ina ró 2,000 phlánéid ar fihis lena chéile sa Chris Cúpéir, agus tharla gur tháinig siad rógéir do Neiptiún. Gomh Triton leis an phlánéid óilmhór agus caithfidh an main phlánéid eile a bhád sa spás. Gabháil Triton. Tugann fihis Neiptiún gar de imil istí sa Chris Cúpéir é. Mar sin, tá sé éasca a shamhlú gur go sé Triton nuair a bé an main phlánéid is mó sa Chris Cúpéir é. Dromchlá ruaite. Tá Triton clúdaithe le sceall a bhfuil cumtha de nitrogen agus matón. Tá carnán, cláiseanna, maianna háirithe lava agus stríocanna dorcha scaipthe ar fud an dromchlá. Creidtear gur gnéithe iad seo a tharla, de bharr gníomhaíocht céolaíocht faoi an dromchlá. Tá aon bheanach Triton té go leor, de bharr na fuasaí fricimilte a chumtar leis na fuasaí taoide idir an ghealach agus Neiptiún. Againn faoi halamh.
Joanna Fusi and Vani Shaw, Capta Gul again or war Yaktak for Gromclaw Rocha Triton. To Antagon Shaw Chegalyor, Mayal her Chas Tijo with Neiptiún, a Covadan and Tishka Yaktak, and Anuan, Chalk Diesel and Drumclaw. Capta go Fager, who will she Cochuv, Laga Cade, kilometre. Jan for Antagon Shaw, a Isru, Ignasa Satoki. Cneviocht Geoliacht. The Gashrieshke Brishamak, O Grumcla, Triton, Cosul Yoshuda, Willie Gorapa, O Sinkalad, O Scaliel a Green Chorus. Larian Sheshaw, Govedu Ishku and Again Fui Halaf, Chacton East Triton Ire, Gujian Drumclaw. Atmosphere Kale. To atmosphere on Aedrum, Eg Triton. I entered in Kudges moved the nitrogen, the Codina Bugger, the Meton, August an oxygen carbon. Sheeran sé go dtí airde 3 km as chun an dromclá. Githe Triton. Deisiil an spas árthach taistealaí dó thar Triton sa bhliain 1989 agus phreaigh sé githe ag séideadh san atmosfér. Gard an dromclá idir 1 agus 3 km séideann na githe sir le luas idir 5 agus 15 km a second. As cionn an bhain carcáil, séideann siad an aghaidh na gealaí le luas 10 km a second. Ag airde 8 km séideann na githe siar. Manédas ar Triton. Dewara éis cléinte agus nádar casta an réimse manéadach Neiptiún nasctar ein manédas ar Triton go tréin le sin de Neiptiún agus éidir gníomhú le hagéin fuhallah na gealaí. Is fear beagolalas atá ging faoi láthair ar an bheinimeán casta in áithrithe seo. Spás taisteal. Taiscéalaíocht. Déanú imscrúdú tosaí ó Triton ag taistealaí dó ar son NASA sa bhliain 1989 ó ad 25,000 mílte. Bhí sé abalta daichead faoin gcéad an dromclá i Íomhol. Tá mission trírin bartaithe ag NASA le taiscéalaíocht a dhéanamh ar Triton sa bhliain 2038. Taiscéalaíocht. Cimsiúí an mission tar eitiiltí thar Jupiter agus Neiptiún agus bualadh a dhéanamh le Triton go ceann 30 lá. Sé ceann de cospóirí tábhachtaí an mission an 60 faoin gcéad fuileach na gealaí a Íomhol. Taiscéalaíocht. Telescope Spás Hubble. Is féidir leis an telescope seo í bhánna suntasaí na planéid a láthair doing in aineoin a níorgultacht. Taiscéalaíocht. Telescope James Webb. Í bhánna iontaí Neiptiún agus a gealaí. Prabi Triton. Mission Tulangora a bhfuil sé de sprog éigi. Nitrogen a bhailú an dromclá chun brosú a dhéanamh. Déirí an brosa seo úsáid a roicéid beaga chun an dromclá haiscealú. An fáinne Triton. Níl fichis buan ag Triton. Tá ad ó Neiptiún ag ísliú. Tá airde os cionn ag airí níos lú. Ag gheann cúpla milliún bliain nó mar sin, srici sé an teoir an roach agus ansin tosaí sé ag brisbhas a chéile dúar na fuasaí tíide tréine ó Neiptiún. An fáinne Triton. De ré mar a bhrisin sé, cumí sé fáinne, ábhfuil sin a bhfuil ag Saturn. Fáinne suntasach a bheith ann, trúa nach feicimid é. Sa Grian Chorus. Galí móra an Grian Chorus. Ganymede, Triton, Callisto, Iov, an ghealach, Orpa,
Triton, Titania, Ria, Oberon, Iapetus, Charon, Umbriel, Ariel, Dione, Techias, Encolad, Miron, Proches, Mimon. Folklore. Einid rel Toliach, Canon, Casumpihe, Contrarha, Chris Cooper, Fear, Frecahach, Lina Lehich, Lina Molad, Maton, Mon Kirkle, Men Flaned, Punk Tagerhe, Rohlu, Saulu, Tashtli Dor, Churin Roach. Kunav. Mas men lat Kunav Isle, the Hashtrun of Vogel, J go www.junglan.ie, Nugugli Kohenta, Junglan. Jira. Tosulogum, Kohani and Leru Shaw Lat. Tolan ela Kosul Lesh, or YouTube, le ghealach. Leanarai, August Gajetu Slan, Misha ghealach.